Arubus nos a ricibi un fleta nobo di 5 bus. E bus awor aki, mi ta kere tur hende ta speculando cu nan ta para pa motibonan cu no ta cuadra cu e realidad. Nan ta pasando door di diferente inspeccionnan, no? Y den esey tin ahustenan cu tin cu wordo haci pa nan por subi e carreteranan di Aruba. Sin e ahustenan aki nos no por deliver locual nos comunidad expect y locual nos bin ta bisando como director di Arubus cu e servicio cu nos ke brinda na nos comunidad. Desde e momentonan aki nan ta pasando inspeccionnan, nan ta haciendo ahustenan pa asina tur locual cu nos a permiti cu ta locual e wifi, camera di seguridad nan, e USB charger y e airco, pa esaki nan ta bin traha optimal pa ora una bes e bus a sali, tur e servicionan aki ta optimal y clientela lo haya e servicio cu nan ta desea. Bon, awor cu nos ta haciendo tur nos inspeccionnan finalnan, ke men nos ta bezig haci un ahustenan pa asina nos por entrega e bus oficialmente na Arubus den transcurso di 3 siman y tur cos lo keda cla. Y asina nos entrega e auto bon manera cu mester ta. Ta tin especulacionnan rond cu airco ta fria bon, motor ta tin problema, pero nada asina ta cuadra. Nos tin MAN ta conoci pa añanan largo caba cu tin e mihonan riba mercado. Tur hende por search, por haci busca informacion riba dje, un combinacion di Volkswagen cu MAN. Tambe nos tin miho airco, ta e Denso, cu ta mundialmente conoci. Nos ta ofrece miho pa nos pueblo di Aruba, ke men ora e bus cu bay riba caya, nan por ta siguransa cu nan tin pa añanan largo. A nos como Jossy Motors, nos ta duna e siguransa cu e producto cu nos ta entrega ta 100% y nos ta sigur di pa aña cu nos tin e bon producto cu nos ta entrega na nos publico. Hende cu conoce nos caba, nan sa cu nan cos bon y tambe cu ta pasa den e caso cu e bus di Arubus, ta MAN Volkswagen, nos representante di nan y nos ta tambe di siguransa cu nan tambe haya mesun bon servicio y mesun bon producto cu nos ta duna caba.